Dumela ngithobela sanibonani molweni bhotani lotshani absheng likai guys. I've lost the hang of things, but yeah, I'm here now. Thank you once again for tuning in. It's your mama Nonkwenkwezi. Guys, we have load shedding and I wanna do this video now, because if I don't I might not get to do it. So please excuse the dimness of the video. Yeah, I'm depending on natural light, but anyway, let's just get on with it. Today guys ndifuna uthetha ngeendwendwe. Sithini xa sisithi iindwendwe, as in I know the meaning of iindwendwe. Ligama lesixhosa elithi i-guests, ngesizulu izivakashi. But now iindwendwe ezi sithetha ngazo thina apha ngale mina namhlanje ziindwendwe endingathi mna bubuhlwele obudla ukufikela emakhaya ethu, buthunywa ngamanyange. Zizilo ezithunywayo xa kukho loo myalezo kufuneka ikhaya liwuvile, okanye kukho loo nto ikhaya kufuneka liyiqwalasele. Ndizawuthetha ngesixhosa ke kuba umba lona wona ngumba ongqamene ngqo nesizwe samaXhosa. Iindwendwe ke bahlekazi basekhaya zizindidi ngeendidi, njengoba ndisitsho ndisithi iba zizilo ixesha elinintsi. Umzekelo, siyakwazi ufikelwa ziindwendwe eziziimpukane zengethe, iinyosi ke ukutsho. Siyakwazi ufikelwa ngudadobawo Unonkala. Siyakwazi ufikelwa bubugxwangu, siyakwazi ufikelwa nguxamu. Uyaunderstand? Uxamu nayo yohluka, ukhona owasemzini omkhulu emlanjeni ukutsho, ukhona owasengetheni ehlathini ke ukutsho. Zinintsi mani iindidi zeendwendwe. Siyakwazi ufikelwa ziintubi, umzekelo. Ziindidi ngeendidi wena le nto kuthiwa ziindwendwe. Siyakwazi ufikelwa umzekelo yikati yehlathi, uyayiva ke ngoku, ingada. But isilwanyana esingamelanga uba sibe phakathi kwekhaya siyane sithi sifikelwe lundwendwe. Now in fact le video guys, isizathu sokuba ndibe nomdla woba ndishere nani kungokuba kule veki iphelileyo okanye kule veki iphelileyo bendiyosebenza iindwendwe apha kwenye yezilali zaseDimbaza. Ndafumanisa into yoba ulwazi luncinci malunga neendwendwe. Ndanento ethi andiyazi uba kutheni ndingakhe ndithethe ngeendwendwe. Bendiyogodusa iindwendwe ezi ke zizimpukane zengethe, iinyosi ke ukutsho. Iindwendwe ezafika kulaa mzi ngo-2014. Unokubala ke iminyaka ngo-2022 ngoku. Sezakhele kudala kangoba besezinoburhalarhume, sezifuna uba yingozi. Now zizindidi ke iindwendwe njengoba ndisitsho. Xa yintoni eyenziwayo xa kufike iindwendwe? Yintoni ekufuneka ikhaya liyiqwalasele? Into yokuqala xa kufika undwendwe phakathi kwekhaya, noba loluphi na, kuyayiwa kusondelwe kulo undwendwe olo, kuthethwe nalo okanye nazo iindwendwe. Kutshiwo kuthiwe siyakubona, siyakubona, asazi into yoba usihambele ngantoni. Siza kuzithatha iintonga sihambe siye koosiyazi siyokusabela into yokuba inoba usihambele ngantoni. Kodwa ke asiqhelanga uhlala nawe phakathi kwekhaya. Sizawucela ke into yoba unduluke use umyalezo othi sibonile, sizawuhamba siyosabela. Kuyenzeka ke into yokuba xa kuthethiwe nalo undwendwe okanye iindwendwe ezo bonakale ziyahamba, ngelinye ixesha
zingahambi. Kuwogqitha iintsuku kubonakala into yoba azihambi. Nangoku seniyile umzekelo egqirheni niyosabela nive ke into yoba undwendwe olo luhambele ntoni, ufumanise uba zisahleli phakathi kwekhaya. Kuye kufuneke ke xa kunjalo ke zamkelwe kusilwe, kuthiwe kwamkelwa undwendwe. Uyayiva? Phofu ziyamkelwa iindwendwe ningekayi nasegqirheni ngelinye ixesha. Ngoba kaloku luyabukwa undwendwe. Uyayiva? Sibulele into yoba abantu abadala basikhumbule. Ithi loo nto leyo, loo myalezo baza nawo basayazi into yoba banabantwana babashiye ngemva abasithi. Ukusila ke oko obo butywala bobombulelo wokuzokrotywa ngabantu abadala. Kuyakwazi ukuthi ke kwenzeke into yoba xa nithe nawenza loo mqombothi lowo, yenziwa loo mbiza, kuthethwe nazo iindwendwe zihambe. Ngelinye ixesha ziyakwazi ke ukungahambi ziqhwarhe. Ngoku seniyile nasegqirheni, ingxaki abantu abaninzi bacinga into yoba umzekelo iindwendwe ezi zingumsebenzi zona. Igqirha lithi lifike igqirha nje liphelele laa nto ndandiyithetha kwenye yeevidiyo ezingaphambili into yoba khangela ividiyo ethi imvumisa. Xa usiya emvumiseni uya usazi into yoba igqirha lona kufuneka lize nentsusa into yoba yintoni le nto ikususileyo indawo uqala uze ube ulapha. Ekubeni likunike intsusa ke ngoku lize nonobangela into yoba ibangelwa yintoni loo nto leyo, uze lizokwazi ke ngoku ukugweba. Ifana ke nokufikelwa ziindwendwe, kufuneka igqirha lichane umhlola into yoba hayi, nize ngomhlola lowo olundwendwe phakathi kwekhaya, into engaqhelekanga, sibone ngamehlo into engaqhelekanga phakathi kwekhaya. Funeka liyithiyile ke igqirha le nto ukuba ziinyosi, nguxamu, ngunonkala, njalo njalo. Futhi nje kufuneka liye straight. Uyayiva ke ukuze libe kanti siyayiqonda into yoba lisemhloleni. Lithi ke ngoku lawuza nentsusa lisixelele unobangela into yoba kutheni kukho olu ndwendwe, lithunywe ntoni. Uyayiva ke ngoku? Mhlawumbi lizawuthi igqirha hayi kukho umthwetyulwa ongazange asetyenzwe likhaya, ufuna uphuthunywa, wathathwa emzini omkhulu. Kufuneka kusetyenzwe lo mthwetyulwa, okanye kuthiwe ngukhokho dadobawo, okanye kuthiwe utata lapha uyakhala zange azilelwe, okanye ukhokho azange azilelwe, njalo njalo. Uyayiva ke ngoku? Nitsho nisazi ke ngoku isizathu soba ezi ndwendwe bezizele ntoni. Kulapho ke ngoku nizawubuyela kuzo iindwendwe niyochaza into yoba siyile ke kosiyazi saxelelwa oku noku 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 noku. Yakwazi ukuthi kanti ubana ngaba igqirha elo liwuchanile umhlola zitsho zihambe iindwendwe, kuba kungoku le nto beziyithunyiwe niyivile. Kanti ngelinye ixesha ziyakwazi uhlala. Xa sezihleli ke kubonakala into yoba azihambi, ayikho enye indlela ngaphandle kokuba ke ngoku kufuneka zithweni, kufuneka zisindlekiwe ngebhokhwe, ngencamazane. Ncamazane leyo eyasemva kwemini, ncamazane enehlamvu nesilawu. Ithi loo nto leyo ke ngoku siyababuka abantu abadala sizawubagodusa. Asithi siyabagxotha, siyabagodusa ngale bhokhwe. Bhokhwe leyo ekuzawufuneka sihambe nayo iinkalo zenkundla apho ezi ndwendwe zisuka khona. Umzekelo, sizawuya emzini omkhulu kuba umzi omkhulu kaloku yi-head office yabantu abadala. Sihamba nayo le ncamazana. Sihambe siye nasengetheni, kungenzeka ukuthi ezi ndwendwe ziphume engetheni, zithunywe engetheni, siyochaza into yoba sizibonile iindwendwe, siyile kosiyazi, saxelelwa oku noku noku noku. Ngoku ke sicela iindwendwe ezi zigoduke. Nantsi incamazana esizigodusa ngayo. Kuzawufikwa ke phakathi kwekhaya kuwiswe ke le bhokhwe. Kodwa eleke into yenziwayo kufuneka kumane kuyoqalwa kuzwe iindwendwe into yoba ngoku sizawukwenza into ethile. Uyayiva? Umzekelo,
Xa sekukho ibhokhwe ke umqombothi wona awubinagqirha. Umqombothi xa kusilwa ikukusila nje kusila ikhaya, kodwa xa iseyinebhokhwe ikhokelwa ligqirha. Kuzawufuneka ufika kwegqirha, igqirha lihambe liyobingelela ezindwendweni. Eleke nto yenziwayo step na step kumane kuyogqithwa kuzo iindwendwe, uyayiva ke ngoku. Kuzawuthi ke ngoku ngale mini kuyiswa ngayo incamazane sekanjiwe iinkalo, kufuneka kubuyelwe kuzo iindwendwe ezo, zixelelwe ke ngoku into yoba ngoku ke sizayichitha indlu yenu uba zakhile. Umzekelo, iinyosi sezakhe, uyaqonda kukho amanqatha, amabhlayi obusi, uyayiva, kuphakulwe. Uba sisiduli, kuzawuchithwa isiduli eso, uyayiva ke ngoku. Kubakho izinto ke ezixhonywayo, ziyaxhonyelwa iindwendwe. Andizuzichaza ke uba kubekwa ntoni ngoba kaloku njengoba nisazi kukho zumlichela okuthiwa noozingela bephethe ityiwa abafuna ulwazi apha, abazawuzenza amagqirha, bafuna ulwazi kwi-social media. Ziba khona ke kodwa izinto eziziphiwayo ezizawulaliswa, uyayiva ke ngoku, ukuze ke ngoku zingcamle, uyayiva, uze kuqhutyeke ke ngoku nomsebenzi. Andizuchaza ke into yoba ithwani le bhokhwe xa bekutheni, kodwa ke kuyenziwa konke okufanele kwenziwe ngebhokhwe leyo. Uyayiva, nomxhomo unendlela yawo owenziwa ngayo, kanti ke nokuchitha indlu okanye ukuthiwani, ukuphakula kunendlela ekwenziwa ngayo, akwenziwa nje nanjani na. Uba kwenziwe kakuhle kunyanzelekile into yoba zibonakale zinduluka zihamba. Funeka zihambile ukuze siqonde into yoba ngokwenene nangokwenyaniso zivile. Kodwa qondani into yokuba laa bhokhwe ayinguwo umsebenzi. Umsebenzi ngulo ugwetywe ligqirha. Igqirha uba lithe ngukhokho, kwawufuneka into yoba ke ngoku nilungiselele ukusebenza ukhokho, futhi akukho nto ingenye izawukwenziwa until laa khokho abe usetyenziwe. Akuzokwenziwa imisebenzi emincinci. Uyayiva ke ngoku, kuthiwe hayi sawukhabe sisenza into ethile, kufuneka niye ngqo kulaa msebenzi iindwendwe bezihambele wona. Mandiyishiye kuloo ndawo ngoba ndifuna niyetyise ukuze uba ninemibuzo niphinde nibuyele kwakum. Continue liking, sharing, and don't skip the videos. They pay the bills. Thank you. Bye.